بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, тхо вӀашагӀкхийтта арадаьннад тахан шуга вай мехка латташ дола хьал дӀаала, кхайкарал де. Тахан мехкда ва яхача саго тийшача балхах референдум дӀайоаккхаш закон чакхдаккха лаьрхӀа, парламенте дӀачуденна, хьалхарча чтенегӀа из чакхдаьккха, моттиг хьагучаяьнначул тӀехьагӀа адам чӀоагӀа сагот долаш цу гӀулакха хьалгӀаттад. Из наха, из Ӏаткъа-Ӏаткъа нах хьасомабаьннадаь, цар из шоай закон оаха иштта из даь дацар, цхьа фуннагӀа даь абзац Ӏоежа, ер фуннагӀа даьр даьдар яхаш, цунна исполняющий обязанность председатель парламента из къамаьл вайна массанена хьахезад. Ше долаш дола хӀама тхона бӀаргагуш дар, цхьаккха оагӀорахьара хьаким ба яхаш болча наха леладе йиш йолаш хӀама дац, тийша болх ба. Хьалха баь латташ бола тийша болх вайна бӀаргабайнаб, Ӏохоададаь вай лаьтта. 35 гектар йоах, 75 гектар йоах, 100 гектар сов лаьтта дӀа а денна, мохк бехка-бехка Ӏохайша вайна ховш да. Тахан тхона адамо хьадувцаш долча хьалагӀа цхьанна деша мехкда ва яхачоа, парламенте багӀаш болча депутаташа беча балхагӀа тешам байнаб. Цудухьа цар леладеш долаш дола харца хӀамаш чакх ца далийта аьнна, общественни организацеш ерригаш вӀашагӀкхийтта барт хинна кхайкарал даьд, уведомлени дӀачуеннай митинг ергья аьнна вай мехка. Из митинг оаха нахага дехар ду, хьаара а довла, вай бокъо хьа а ехаргья вай, бакъдар дӀа а аргда вай, харцо кӀалъютаргья вай. Вай барт хуле, вайна из хьадулларгдолаш да шоана. ХӀана аьлча, тахан нах хьасомабаьннилга хайначул тӀехьагӀа, ше лелабеш бола тийша болх чакхбаргбоацилга хайначул тӀехьагӀа, мехкда ва яхача саго тахан хьаэтта, из закон отозвать даьд аз аьнна, кхайкарал даьд. Тхо из отозвать даь каьхаташ дайна дац тхона бӀарга. Е из тхо теша а тешац. Отозвать даьд, кхаь бетта отозвать даь, юха хьа из даь тийшача балхагӀа из закон чакхдаккха лаьрхӀа ва. Цудухьа укх мехка хьаэтта хаттараш, дуккха хаттараш да. Всемирный конгресс ингушского народа, Совет тейпов Ингушетии, значит, съезд мусульман Республики Ингушетия, цига дийца долаш дола хаттараш, дуккха хаттараш да вайна латташ. Тахан вай дӀаала деза, укх власти яхаш, хьакимаш ба яхаш болча, депутаташ ба яхаш болча нахага вайна цар чакхдаьккхача, вай раьза хургдоацаш долаш дола хӀама ер да аьнна белгалдаьккха вай дӀаала деза. Цхьаькха да са дӀаала. 51 эзар саго кулг яздаь, кхо хаттар оттадаь, тха делегаци дӀатӀаэца аьнна, Путин Владимир Владимировичага обращени яь, хьалдаха из дӀачуенна тхо цӀадаьхкад. Ши бутт баьннаб, законах бутт мара багӀацар, цхьаькха бутт ӀотӀатох аьнна тхога цар хабар даьча тӀехьагӀа шин бетта, селхан ши бутт баьннаб из подписаш дӀачуенна. Вай федеральни властес мискъал зиртала 51 эзар саго яздаьча цар дехарагӀа цхьаккха реакци яц хьалуш. Цхьа хӀама дац. Иштта хиннад яхац, вешта хиннад яхац. ВайгӀа дош хеташ бац. Цудухьа вай бокъо я, дӀаара а даьнна, дӀа а этта, федеральни властига а, 51 эзарчох дош мича хет шоана? 100 эзар саг хьаара а ваьнна, дӀа а этта, 200 эзар саг хьаара а ваьнна, дӀа а этта, оаха шуга дехар ер да, тхо укх властех тешам байна да, е власть дӀаяла еза, е парламент дӀаяла еза. Тхона еза йолаш йола власти, парламенти законаш, оаха яхаш дараш долаш дола законаш, наха мегаргдолаш дола законаш хьаоттаде деза, тха Конституци юха ма е, тха Конституци тхога лораяйта, яхаш долаш дола хӀама мара дац оаха дехар. Из оаха тахан а ях, хьаара а даьнна, массавар дӀа а этта, 26-ча дийнахьа март бетта, хьаара а даьнна, дӀа а этта, ше вар цхьатарра, цхьан метте дӀа а этта, вай дехараш дӀаоттадергда вай, хьадехаргда вай, уж хьаденна даллалца чу а гӀоргдац вай, Дала мукъалехь. Дала барт цхьа болба вай, Дала дикадар долда вайна. Амин. Вежарий, йижарий, уважаемые братья и сестры, прошли всего 5 месяцев тех вызовов октябрьских, которые мы перед наш народ, и мы оказались в той ситуации, которая нам была брошена нашей властью. исполнительной и законодательной власти, ветвями власти. Мы сегодня, спустя 5 месяцев, оказались вновь перед новыми испытаниями, брошенные этой же властью. 28 февраля в первом чтении был принят закон о референдуме Республики Ингушетия. Сегодня, после того, как стало достоянием нас, достоянием народа, этот тайный сговор, это тайное принятие этого законодательного акта, значит, сегодня исполнительная власть и законодательная власть просят отозвать этот закон и сделать какую-то паузу трёхмесячную. Я хочу сказать, вежарий, йижарий, братья и сёстры, я не верю этой исполнительной власти, я не верю этой законодательной власти нашего региона, нашей республики. Пора, хватит экспериментировать над нашим народом, бросать новые вызовы перед нашим народом, ставить новые испытания. Не верим, не верим и не верим. А потому я прошу, очень прошу, братья и сёстры, выйти 26 числа всем вместе, и мал, и стар, и молод, все выйти и поставить требования перед этой властью, чтобы не делать эксперименты над нами, над нашим народом. Баркал. Ассаламу алейкум, вежарий, йижарий. На прошлой неделе мы подали уведомление о проведении митинга 26 по 28 марта на городе Магасе, на площадке перед телекомпанией, на том месте, которое стало очень любимым для жителей нашей республики. К сожалению, правительство республики нам согласовало другое место в Назрани перед ДК, но мы на следующий день обжаловали это решение правительства в Магасском районном суде, одновременно обжаловали его в республиканской прокуратуре и надеемся, что наши требования будут удовлетворены, и мы всё-таки проведём этот митинг в Магасе, там, где мы планировали его. Мы все с вами наблюдали, насколько безответственные они и были безответственные, но вот прошло уже 6 месяцев, они продолжают быть такими же безответственными. Это депутаты нашего Народного собрания. С какой лёгкостью они принимают решения, которые могут стать большой трагедией для нашего народа. Поэтому в любом случае, даже несмотря на то, что глава республики, который фактически узурпировал власть сегодня в нашей республике, хотя именно народ является источником власти, единственным источником власти, несмотря на то, что он заявил, что он отзывает свой проект референдума, тем не менее мы считаем, что мы должны выйти на площадь и заявить, потому что митинг — это наше единственное оружие. Я призываю весь народ Ингушетии выйти на митинг. В первую очередь призываю своих коллег, учителей, преподавателей, выйти на митинг и привести с собой своих студентов. Ещё Отто фон Бисмарк сказал, что войны выигрывают учителя и деревенские священники, потому что именно то, что вы вкладываете в детей, именно с этими принципами эти дети потом будут устанавливать власть, руководить страной. Поэтому призываю всех выйти на митинг и заявить о своей позиции. Мы должны показать, что мы живём в гражданском обществе, что у нас общество гражданское сформировалось, и мы не позволим никому узурпировать власть и диктовать нам свою волю. Баркал. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, мехкахой. Со хьалха къамаьл даьчар ма аллара, 26-ча дийнахьа кхайкарал да даь митинге арадовла аьнна. Дерден лелаш а, кхы оал деза саготагӀа долаш гӀулакхаш доацаш а дац, но хӀанз тӀаоттадаьр боккха кхерам ба вай мехка, вай къаман. Из къаман тийша болх баь, харцо йийца, нохчашта лаьтта дӀадаларал бӀаьзза, эзаралца доккхагӀа кхерам болаш да ер, хӀана аьлча вай мохк боацаш вай дитар кхерам болаш да, мохк боацаш вай дисача, вай къам доацаш дисаргда вай. Цудухьа митинге хьаарабоала дехар дар са, хьаарабоалачарга, къаьстта кегийчарга, кегийча нахага, лоралуш хилар, провокацешка поддаваться ца деш, тийшача бӀаргашка лоралуш, боккхагӀчар а, хьалхабаьннчар а фу оал хьожаш, царга ладувгӀаш, вай цхьана цхьоагӀо йолаш, Далла яхачун тӀехьа, нийсача хӀаман тӀехьа, закон яхачун тӀехьа вай болх дӀахьой, вай аьттув баргба, Дала аьнна дале. Цу тӀара вай довргдац, вай духхьал вай арадаьннача хана денз вай вайшта оттадаь декхар да, Далла яхачун, закон яхачун вай тӀехьа даргдац аьнна. Цудухьа вай из моттиг хьаехар, из требованеш хьаехар, вай бокъо мара яц, вай Далла, укх законаша вайна хьаенна йола бокъо я вай, из бокъо вай хьаеха еза, вай из хьа ца ехача тӀехьа из вайна хьалургьяц. Далла йоах, дийшача наха ховш ма дий, вайга хьадувцаш, хьаяхаш. Аз хувцаргдац шун хьал, йоах, оаш шоай хьал оаш шоаш хувцалца. Цудухьа вай леладер бахьан да, вай къахьега деза, цу Ӏаьдало вай лелаш йола харцо вай чакхйоалийтаргйоацарг, вай бокъо укхаза хьаехарг, хьаеха езарг, хьаеха низ болга вай дӀахайта деза. Цудухьа кагийча нахага дехар хургдар са, лоралуш хилар, шоай хьаарадаьлча лоралуш хилар, тийшача балхах лоралуш хилар, провокацеш поддаваться ца деш, вай бокъо хьаехаш, консолидированно, цхьаккха тайпара вай къаьстта меж доацаш, дӀа а даьнна, вай ара а даьнна, вай цхьоагӀо хьаеха еза вай, бокъо хьаеха еза вай. Даьла раьза хилва. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дорогие братья и сёстры, друзья и коллеги, уважаемые жители республики, я призываю вас 26 числа выйти на митинг протеста. Мы должны показать своим чиновникам, что они не могут спекулировать нашей республикой, что они не могут менять законы на своё усмотрение, что они не могут проявлять неуважение к нашему мнению, что главным носителем власти в Республике Ингушетия является её народ. Мы покажем, как нужно отстаивать свои права. Мы будем защищать свои права всеми законными способами. Приходите. Никто, кроме вас, этого не сделает. Ассаламу Ӏалайкум. Даьла дика хийла шун, хьамсара мехкахой. Сай кхайкарал да эггара хьалха къонах болча вежарашка, йижарашка. Вай ма харра, укх республике хьаэтта долаш дола хьал довзаш ма дий вай, воккхача шера вай мел баь болх, мел хинна хӀамаш, мел лайна хало, из деррига гуш ховш да вай. Дукха гӀалаташ вайгара дийнад, вайна ца ховш хиннад, тӀаккха иштта мара кхы хӀама саго кхетадац, иштта мара опыт набрать дац. Цудухьа вайна хетача тайпара, хӀанз дукхачар хьатӀаухаш къамаьл ду, тӀаккха цхьацца фитнат да, ер цхьацца харцонаш я, из кӀезига дар, из доацаш хургдац вай, фуннагӀа дувце. ХӀаьта вай из кӀезига долаш дола зулам тӀагӀолла дале, из доккха дола зулам соцаде хьежа вай. Цудухьа кхайкарал да са къонахчар массанега хьа а дувла, вай яхача метте 10 сахьат даьлча, Дала аьнна дале, 26-ча дийнахьа вай митингеге, вай, иншаллахӀ, вай позици дӀахьокхаргья. Вайна ер хӀама ла кӀордадаьд, вайна укх мехка долаш дола хӀама сатохалургдолаш дац. Вай зӀамига долча хана денз вайга хьадувцаш дола къамаьлаш да, кагий нах боабеча хана, бала бахьача хана, нах кхестабеча хана, Ӏочукхувлача хана даь къамаьлаш дар. Сатоха деза вай, ер республика вай хилар доккхал деш, укх цхьацца дола хӀамаш ца дехьа деза вай Ӏаш. Тахан из мел дола хӀама вай лайначул тӀехьагӀа, кхы тӀехьарта ер мохк вайгара хьабаккха гӀерташ хӀамаш да хӀанз леладераш. Цар говзал я шоай лелаяр. Тахан кхаь бетта цо отложить дой, шин бетта отложить дой, ча тешал царех, цхьаннех тешам бац. Укх массайтта шера цар леладаь долаш дола хӀамах. Цудухьа аз яхар, вай къамага хьаарадовла яхар, укх къаман дог лазаш ма ва саг. Сона нагахьа санна лично раьза воацаш вале, кхычоа вале, укх юкъера сага, е къам дезаш вале нагахьа санна хьааравала яхар, моттиг хьалаца яхар, вай низ дӀахьокха яхар.